Fy hoff beth am y swydd yw bod fi'n cael dysgu rhywbeth newydd bob dydd. Dwi'n mwynhau rhedeg calendar fy hun a dwi'n mwynhau gweithio'n annibynnol er mae yna rhywun wastad yna ochr arall i'r ffôn os dwi angen help, cyngor, cadarnhad neu cynnig syniadau gwahanol i mi. Helen ydw i, dwi'n weithio'r cymdeithasol gyda tîm adnoddau cymunedol Dem Eirionydd. Roeddwn yn gweithio mi addysg ers gadael yr ysgol. Wrth i mi wneud fwy o waith mewn ysgolion uwchradd, sylweddolus bod i'n mwynhau yr ochr lles yn fwy ar ochr addysgiadol i ddweud y gwir. A nes i feddwl am newid gyrfa ac ar ymhen blwydd yn 48, cychwynnes i ar cwrs meistr mewn gwaith cymdeithasol ym Mhrifysgol Bangor. Rwy'n 2.5 mlynedd wedyn derbyniau swydd i lawr yn Nem Eirionydd a dwi'n rioed disbio yn ôl. Fel gweithiwr cymdeithasol, fedrwch weithio y maes oedolion, pobl hŷn, diogelu oedolion a phlant, maes iechyd meddwl, mae yna dipyn o cyfarfodydd yn tai pobl, allan yn y gymuned, mewn cartrefi gofal a nyrsio a dipyn o waith ysbytai hefyd. Rhywbeth sydd wedi'n synnu fi am weithio fel gweithiwr cymdeithasol yw cymaint dwi'n mwynhau gweithio gyda pobl yn hytrach na plant a cael dysgu rhywbeth newydd o hyd ac o hyd.